Labangso Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat kadokave kedamtang APHLC along si nanglitum aphan nangchini, Karbi Anglong arat atum aphan nangchini. APHLC along pen dambom tame neli ningkan kadokave klempon peme lo. Tame haladak ajahak isi hini kachetongte hipik party janangbom. Amatsi neliphan kadokave kedamtang ahut akoi nangpilo ajahak neli nang media along nangchethan. Lapen aphi neli methang amat tame JI sir along ta chethan nang. Setame without show cause notice ta nangpite, laso amatsi nephan expel lo. JI sir amat ke show cause notice an ke pisi nang. Setame haladak BJP lapen RSS agent atum halatum abang ke show cause notice an nangpilongle pu. La-an amatsi nephan nang expel lo. Nang expel lo, nang pilongle, lo ta pilang. Abatai batai nang pilang. Tapi kroi ke amatsi nelitum kadokave chingki chingvai lo. Lapen pini ke lake lahelo Karbi Anglong constituency do-an atum tame je isi nangliphan lapuson nangke-expel ke ning duklo, lapen itum ning oilo. Chip dia un-e set aparty ke lason ke kopi akhei akam itum lo ma pusi hala ong arat atum nang. Amatsi itum kadokave chingvai sar pensi chedon pensi pini ke HSDF labangso amahang itum. Pen itum akemang lahelo number one lake Karbi Anglong angkangpi akar-i Article 244A labangso prapjin pen implement nangji. Neli labangso jasemet akar-i lahelo. Number hini abang lahelo Sixth Schedule kepangtang. Sixth Schedule itum aphan nangpidetlo. Setame itum aphan Karbi Anglong along lasonsi longle kerai chebaron selam peme. Lapen longle kelang raikom chip ajakong kave pen ajok pini keche kebe atum bahera angkang pen kevang atum dan nangcherai bomlo. Lapen laso nangcherai bom pen ajok non latum nangchedan halatum nangchesong here redetlo. Lasi non jasemet la Sixth Schedule abang ke itum implement serak nangji. Neli kachiningri itum abang. Asong mele council kari nelitum Sixth Schedule abang ke implement serak nangji, abang ke nelitum kini ning arlo chethap to. Number ke non Karbi Anglong along riso ejang atum boreng avarsai kave pen ajok angtan halatum aphan koson pensi boreng avarsai kave pen atum aphan koson pensi atum aphan kepejok thekpo. Halahai akesung pen koson pensi kepejok thekpo. Lahai aputhak si nelitum jasemet HSDF pen ke itum a-issue lahelo. Halatum aphan pejok nangji lapen halatum aphan mesen boreng avarsai pi nangji. Angtan kachongdat atum aphan anglong chevan pen atum aphan rengdok nangji pen achor asobar pen pedun nangji. Li border issue non itum chetheklonglo, Meghalaya, Nagaland, Hojai, lapen de Nagaon district, Golaghat district, sari ale pen nami itum border issue bhari homoisa. Isi kethir hip itum non anak yang kita lo. Karbi Anglong Autonomous Council kechari bom non, kechari bom atum. Jasemet border. Pi apotsi non anta labangso border issue non anta dobom. Pi apotsi charvo bom. Pi apotsi itum permanent issue, pi apotsi permanent solution pi apotsi itum klem thekthedet. Lasi nelitum HSDF pen ke jongsi nelitum council kechari bom ke lahai kan nelitum issue kethir hip pen, kethir long pen labangso border issue along kan nelitum kami klem pon masa kepang. Ho, jodi ke jasemet agriculture atum, non agriculture department kedotang crore crore atangka nangji ladak. Hai kepai nangji apor ahut power tiller pipo, ha komane ni atum amen si klangji ladak. Kelong vek nangji atum longle. Lapen ilitum ke jhum cultivation si keklem rong, itum la Karbi atum ke. rit si keklem itum inglong arit. Hala inglong arit kepan aphan akhoros ta pipe. Kenong akhoros ta pipe. Karlu akhoros ta pipe. Kachoromji akhoros ta pipe. Lasi nelitum keklem la. Lasi agriculture mane la hiti longle kedo chot atum aphan kelang kali. Di, hala alanglitum, first atum aphan nangli, in charge la EM atum aphan chinilo, Karbi atum saidelo. Je Karbi atum ke inglong arit atum pen. Pulote halatum along an kelang itum aduty. Lahelo lasi itum jasemet lahai aphansi itum akenang. Halahai kepachingthur. Tangte pini nangtum SSDF asong officially pini pen clear dam. Nangtum kevan jilang arni regional party lo apot kilim lo nangtum kachepatiri pen nangtum chesik lapen laso kachesik along nangtum kedamtang APHLC ke registration ta ave laso si pinangan lapen laso pen laso si nangtum asong ma laso. Nelitum ke non registration ji aphan nelitum documents atum nelitum chepangrum laplo. Non prapjin pen nelitum Election Commission of India along Delhi itum pelepo. Lapen lake non within la 1 week angbong nelitum kepele aphansi kebor-i. Lapen regional political party setame registration ke nangpik. APHLC pen abangke kedamtang ahut nelitum bor-ipiklo, neli methang mata Central Committee lo lapen Core Committee lo si nelitum si APHLC ke konatsi ikon ikon lason la labang nelitum si ikon. Tame haladak isi akasiksak abangke lahelo, APHLC lo abangke. APHLC kedamtang ahut 1969 aningkan ahut halaso ahut dochot pen Hemprek longlong pen lati abangke latum abangke labangso party ke pamidetlo. Setame Meghalaya si pavechot, ajahak a-leaders atum kedolang itum chetong damlo, J I sir atum pen. Setame Delhi along abang a-record atum ko mata hala Election Commission of India along abang. Lasi non atum jongsi registration ji pulote APHLC M, kalite APHLC G, kalite APHLC S pusi sengko. Hala abang nelitum kedo bom si pan na expect bom si hala abang chingvai le. Rat aphan kelang hala abang. Ko hala pusi pan na. Nangli document jui pen APHLC atum ko-an ali, ko-an akanahok ko-an ali ko si? APHLC atum chikulo Rajen Timung inut kedam jui pen ke party aphan thang kanahok ave pusi alangtum pu. Pen APHLC along pen Rajen Timung kedamlo pute party ke kehai lo pusi. Tame open ladak karja prek atum an neli ari pusi lo BJP pen lo ma pu APHLC side ke. Kedamtang nelitum do-et lapen dak kedo an arat atum APHLC do-et atum APHLC mem lang pulote.